Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, ha'u haksolok tebes. Ita sei hamutuk ho ha'u, ita-nia belun Pastór Newton Lima, tersa-tersa, ita sei halo ita-nia programa Conexão Ágape. Programa ida-ne'e, ita iha rádiu, iha Rádio Voz, 89.5. Maibé agora ha'u hakarak uza mós iha Facebook. Segunda to'o sesta, ita bele rona iha rádiu, maibé tersa-tersa, tuku 7 ho balu kalan, ita sei asiste iha Facebook, Cristã Agape Church, ou mós ita bele bá vizita YouTube, Cristã Agape PS Newton Lima. Ha'u haksolok tebetebes, ha'u konvida mós ita-boot hodi haruka ou share ba ita-nia maluk sira, ba ita-nia kolega sira. Ohin ita sei halo reflesaun furak tebetebes, ha'u hili tema ida, ha'u fiar iha esperansa. Com certeza ita-nia esperansa labele lakon, labele mate. Mezmu ke dala barak ita hasoru problemas ou hasoru difikuldades ke halo ita-nia fuan sente triste, halo ita hanoin barak, halo ita preokupa barak. Buat ne'e akontese, Jesus rasik nia ko'alia kona-ba ida-ne'e, João kapítulu 16, versíkulu 33 ne'ebé nia dehan: Iha mundu ita sei hasoru susar, ou iha mundu ita sei iha difikuldades. Maibé Jesus dehan, haksolok bá tanba ha'u manán, ha'u manán tiha mundu. Entaun, se Jesus ko'alia hanesan ne'e, com certeza Jesus hakarak enkoraja ita, hodi ita nunka bele lakon esperansa. Ha'u sei konta istória ida furak tebetebes, i ha'u konvida ita-boot hodi loke ita-nia Bíblia, iha Lucas kapítulu 12, versíkulu 14. Dala ida tan, Lucas kapítulu 5, deskulpa, Lucas kapítulu 5, versíkulu 12 to'o 14. Entaun, enkuantu ha'u fó tempu para ita-boot foti ita-nia Bíblia, ita-boot mós aproveita kontaktu ho kolega sira, vizita pájina Facebook Cristã Agape Church, iha ne'ebá ita sei bele asiste, ou mós ita bele bá iha YouTube, Cristã Agape PS Newton Lima. Mai ita lee Na'i Maromak nia liafuan, Lucas kapítulu 5, versíkulu 12 to'o 14, Bíblia iha ne'e, entaun ha'u sei lee hamutuk ho ita-boot. Ema moras lepra hetan kura isin-di'ak. Wainhira Jesus hela iha sidade ida, ema moras lepra ida mai hasoru nia, tuku tuur tiha ba rai, nia husu ho laran: Na'i, Ita hakarak karik bele kura ha'u, hamoos ha'u. Jesus lolo nia liman hodi kura, nia dehan: Ha'u hakarak, sai moras bá, i moras lakon kedas. Bíblia ko'alia kona-ba ema ida nia iha moras, moras lepra. Tempu uluk, moras lepra kura la iha. Maibé ha'u hakarak hanesan fó sai uitoan katak iha ita-nia tempu, moras lepra iha kura. Maibé tempu uluk, tempu Kristu nian, la iha kura. I ema ne'ebé ke iha, ou ema ne'ebé ke moras lepra, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak moras ne'ebé ke lepra kura la iha, hela dook husi família, ou tenke hela dook husi família, tenke hela hanesan izoladu, sosiedade despreza. I se karik nia hanesan la'o tun sa'e iha fatin ruma, i derrepente nia haree ema ruma ne'ebé ke isin-di'ak, nia tenke hanesan hakilar ou halo tarutu ruma hodi dehan: Keta besik tanba ha'u moras lepra. Entaun, ema ne'ebé ke uluk moras iha situasaun hanesan ne'e, com certeza ema sente desprezadu, ema sente hanesan parese ke nia, ema la hadomi nia. Entaun, se tradús ba ou lori mai ita-nia tempu, iha ema barak mós ke hanesan sente moras, i nia hanoin katak Maromak la hadomi nia, nia hanoin katak família la hadomi nia. parese ke nia lakon esperansa. Entaun, ohin ha'u ko'alia, ha'u fiar iha esperansa, esperansa sei iha, tempu foun sei mai, tanba sá, tanba Jesus. Agora, ha'u sei esplika uitoan saida maka esperansa. Esperansa katak serteza katak buat ne'ebé ita dezeja sei posivel, sei jadi, sei akontese, sei hetan susesu. Hanesan ita iha buat ida espesiál iha ita-nia fuan katak ita iha serteza maka Maromak nunka husik ita. Entaun, esperansa katak buat ne'ebé ita serteza, ita iha serteza sei posivel, sei akontese, sei jadi. Iha mós, iha ema barak ne'ebé lakon esperansa. Wainhira hasoru moras, ou karik kazamentu ruma ne'ebé ke hanesan fahi malu, oan sira bá fatin ruma, bá fatin seluk, soe malu, i parese ke ema hanoin jeitu la iha, esperansa la iha. Entaun, wainhira akontese buat sira-ne'e iha ema nia fuan, ema hanesan sente katak agora ha'u mesak de'it, Maromak la hadomi ha'u, Maromak la preokupa ho ha'u. Ida-ne'e mós akontese ho ema ne'ebé ke ohin ha'u ko'alia. Tempu uluk nia moras lepra, i família haruka nia hela iha fatin ne'ebé ke izoladu. Com certeza, com certeza, nia sente ninia fuan hanesan rahun, tanba nia desprezadu, tanba nia moras, i nia hanesan hanoin katak Maromak la hadomi nia. Karik mós bele akontese ho ita, ita hasoru problema ruma, i ita hanoin Maromak la hadomi ha'u. Keta ko'alia hanesan ne'e, com certeza Maromak hadomi ita. Maromak iha planus ba ó-nia moris. Rona lai. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak nia ema ne'e moras lepra, wainhira nia rona Jesus la'o iha fatin ida, iha versíkulu 13, nia 12 no 13, nia hakilar, nia haree Jesus. Entaun, wainhira nia haree Jesus, nia iha esperansa katak buat ruma foun bele muda nia, ou buat ruma foun bele akontese ba ninia moris, buat ruma foun bele akontese ba ninia istória. I ohin ha'u hakarak ko'alia ba ita-boot kona-ba Jesus. Ha'u la koñese ita-boot, ita-boot mós la koñese ha'u. Karik ita-boot mós la koñese ha'u-nia igreja, la iha problema. Ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot Jesus. Jesus koñese ita. Iha momentu ne'ebé ke ita rona ou asiste programa ida-ne'e, ne'e ita hanaran Koneksaun Ágape, Jesus akompaña ita, Jesus haree ita, Jesus hatene ita-nia situasaun. Jesus hatene saida maka ita presiza agora. Jesus hatene saida maka ita hakarak. Entaun, se ita loke ita-nia ibun hodi dehan, Señór, abensoa ha'u, ou kura ha'u, ou kura ha'u-nia família, ou kura ha'u-nia oan, ou muda ha'u-nia istória, com certeza Jesus bele muda. Tanba sá? Tanba ita Maromak nia oan. Iha versíkulu 13, Na'i Maromak nia liafuan dehan, Jesus hakarak kura nia. I ema lepra, ema ne'ebé ke moras lepra, nia hetan kura kedas. Jesus bele halo milagre ba ó-nia moris agora. Jesus bele muda ó-nia situasaun agora. Entaun, karik ita hanoin, pastór, ha'u tenke halo saida? Ita presiza fiar iha Jesus. Keta tau ó-nia fiar ba situasaun ne'ebé ke ita hasoru, ou ba situasaun ne'ebé ke ita enfrenta. Keta lakon esperansa. Wainhira ita-nia esperansa metin iha Jesus, ita sei konta ita-nia milagre ba ema seluk. Iha versíkulu 14, wainhira Señór Jesus nia halo milagre ba ema moras ne'ebá, Señór Jesus dehan agora bá, aprezenta ó-nia an, ou hatudu ó-nia an ba amu lulik sira, ba líder espirituál sira. Tanba tuir lei Moisés, ema ne'ebé ke iha moras lepra tenke hela izoladu. I ema ne'ebé ke iha kura ou hetan kura husi Na'i Maromak tenke aprezenta an ba líder espirituál iha sidade ninian, tempu uluk ne'ebá nian. I wainhira aprezenta an, líder sira espirituál maka sei determina hetan ona kura, bele fila fali ou bele bá fali ho família, bele hela ho família. I Jesus dehan aprezenta ó-nia an. Ida-ne'e mós bele akontese ho ita, se ita tau ita-nia fiar iha Jesus. Aprezenta ó-nia an katak hatudu ó-nia milagre ba ema sira seluk ne'ebé seidauk, ou ba ema sira seluk ne'ebé ke mós esperansa fraku uitoan. Hatudu ó-nia milagre. Entaun, wainhira ita asiste programa ida-ne'e, programa ne'ebé ke ha'u hakarak halo tersa-tersa. Wainhira ita asiste programa ida-ne'e, com certeza, ita bele hatudu, ou ita sei konta ó-nia milagre ba ema sira seluk. Tanba Na'i Maromak nia liafuan dehan, se ita lakon esperansa, se ita lakon esperansa iha Jesus, com certeza difisil hodi ita hetan bênçãos Maromak nian. Iha João kapítulu 3, versíkulu 16, Maromak nia dehan hanesan ne'e, nia haruka ninia oan doben Jesus Kristu, hodi ema fiar ba nia labele lakon. Entaun, hodi ema ne'ebé fiar iha Jesus, ninia esperansa labele lakon. Ha'u hakarak konvida ita-boot, ha'u sei halo orasaun ida. Ha'u hakarak halo orasaun hamutuk ho ita-boot. Ita-boot ne'ebé ke akompaña liuhusi internet, Facebook ou YouTube, ha'u la hatene. Maibé ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo orasaun hamutuk ho ha'u. Karik ita-boot hakarak vizita ami, vizita iha Igreja Cristã Agape, iha Fatuhada, ou dere ami-nia telefone, 76418758. Maibé ha'u hakarak konvida ita-boot hodi ita-nia esperansa labele lakon. Wainhira ita sente difikuldades, wainhira ita sente triste, halo orasaun i konvida Jesus hodi dirije ita-nia moris, hodi dirije ita-nia família. Mai ita taka ita-nia matan, mai ita halo orasaun. Ha'u hakarak halo orasaun ba ita. Señór Jesus, ha'u abensoa ema ne'ebé ke asiste i rona ha'u agora, Señór. Ha'u husu Ita-Boot nia bensaun ba sira. Señór, se karik ema ruma moras, problema, kura. Hodi Jesus Kristu nia naran agora, Señór. Ita-Boot poderozu, Señór. Vizita nia iha ospitál, vizita nia iha uma, iha ne'ebé de'it. Hatudu Ó-nia milagre, hodi Jesus nia naran, ita iha uma hatán. Amen. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun, keta haluha haree tan vídeos iha YouTube, no mós iha pájina Facebook Cristã Agape. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.